Peb lug rau Florida tes peb lug su lub chaw su na, peb tab tom yuav tawm moog rau ua si lwm qhov. Tes yog tsaus ntuj peb mam moog tsev no tes peb tseem lug tog tsheb no, tes peb moog muab tsheb tom tshav nyooj dlua. Tes seb peb moog ua si qhov twg mam thaij rau mej saib dlua na. Peb caij lub tsheb na, lub no lub tog peb na, peb moog lub no seb puas txaus na, yog puv no tes ntshe peb tsis hais lauj. Peb caij tsheb no moog rau tom tshav nyooj hoom na. Hnub no nag lug lug txim no hab, nyob qhov twg los nag lug le ua puab yawm. Peb lug tog caij train na, ua cov train nyob no caij moog rau tod tej qhov kws yus toob kas na. Dleb heev tes puab ua cov no rau peb caij na. Tawm peb moog taug kev ua si coob coob, muab tsheb na, muab tsheb peb. Nuav yog lub nroog Miami yaav sawv ntxuv na, kuv muab thaij rau peb pum tom teb chaws Amelikas no. Lub nroog Miami tuab neeg coob kawg nkaus li hab. Nuav ze tuaj tshav nyooj hoom os, tes nyooj hoom tab tom yaa mej pum na. Yog ib lub nroog kws tuab neeg coob hab zoo nkauj rau qhov teb chaws nuav Amelikas no tes qaum teb no no tes cov laug feem coob puab su tes puab lug txaav lug nyob rau sab qab teb no taag lawm. Tes huv lub lav no tes zoo li kws muaj fuab cua muaj ntsis zoo Thaib teb na, nws txawv California hab. Hnub no peb tseem nyob ib hnub nraag Miami tes peb yuav ncig nroog hab thaij dluab lub nroog rau mej saib tas zoo li cas na. Peb tab tom yuav nkag rau thaum twb yog 10 moos 30 tab sis zoo li tuab neeg coob kawg li hab, xyov lub no vas xuv tuab neeg coob os. Puab tab tom ua tus choj no hab ntawm qhov no rau huv lub nroog na, mej saib pum lub peb, pum lub downtown Miami haib kawg kawg. Mej txhob leeb leeb tes peb no nuam yaaj li. Downtown Miami no na. Luj hab zoo nkauj kawg. Kuv zoo li tuaj tsis tau tuaj, ob hnub kuv tuaj txug Tampa xwb, tshuav nuav na hab. Use the right lane to take the exit onto Northwest. Ub, downtown haib tag tag puab yawm mej saib, peb lub teb chaws no ces sab Amelikas hab muaj downtown xwb na, Faab Kis teb tsis muaj na. Qha rau mej suav dlawg paub. Nkoj lug tus choj nqa no mej pum los tes tam sim no peb tog tes nkoj dlho tes tus choj rov qaab dlho lug ces peb ho mam moog lub puab technology haib npaum no na. Nej mus dab tsi na? Tus choj no haib them, thaj xab mais. No tus choj tsaa na, rov qab poob tes peb, koj saib zoo no xwb ne ces puab tau haib kawg li no na. Ub, teb chaws no lug peb mus nrog Fab Kis qab teb lug tes teb chaws cia li lug nag le nrag. Saib no tuab txuj kev xwb kuj muaj xyaa kaab mus dlha lawm no na, tseem yog txuj me aiv tsis tau yog txuj luj. Ub, lug nag kawg tes peb thaij no xwb. Cov kev no yog kev nyob rau sab nraum nroog na, tab sis tseem ib sab peb kaab kws dlha na. Tab sis dlha tau tsis tshua cev heev. Peb lug noj puab lub laab fawm 79 no na. Peb sawv daws lug noj fawm nag lug hab tes peb tiv nag xwb, qhov twg lug tiv nag xwb. Ces noj fawm, noj fawm seb ua cas. Ub, peb mas noj qaab na, nuav yog tswv daig na, qaab phem. Peb tais fawm no kuj peb tais yog koj poob na, peb order fawm no laib koj poob na puab yawm, peb mas haib tawm heev na. Nej txaus siab pub nej lub sij hawm tseem ceeb rau wb na, lawv khaj hauj lwm lawv khaj, zov me nyuam lawv yeej khaj kiag, sawv kev nrog wb kiag ces thiaj li mus tau. Es kom nrog thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Yam twg ua los hais tsis nkag kis los nej luag luag ces nej tias nws laus tsis paub no xwb na. Fawm 69 na, peb noj saib puas qab na, ib plag peb mam noj thaum peb taag seb peb noj puas huv na. Fawm qab heev na, peb noj nws puas dluag luag mej pum na, qab tag tag. Hnub no yog hnub vas xuv na, peb tuaj vas thib 20 peb tuaj saib taj laj Tshav Pum nyob ntawm taj laj Florida no tab sis tsis muaj tuab neeg, tej zaum puab qheb pig kis lawm, muaj nyob hauv tsev xwb peb mam coj mej moog. Ces puab moog hauv tsev no xwb ntau xwb no, yog pig kis tag qheb no ces peb ho tsis nyob lawm. Kab tas nyob tau pig kis nyob mas ntshe yuav lom zem ua luj hab, koj saib ti nkaus nraag. Peb saib huv internet mas puab tas lub no yog 98% tuab neeg recommend no na. Ces peb ncig saib puab qheb tau li cas mas peb ncig ib lwm tas tuaj txug. Ces no yog hauv tsev na ces teb chaws ces puab coj mus tsev hab nrog zoov kom hnub no puab qheb mus hauv tsev ntau xwb rau qhov vas xaum mas feem coob tuab neeg khoom ces kuv thaij saib puas muaj yam txawv na kuv thaij peb saib. Puab cov khoom no kuj zoo kawg hab os. Dlaab tsi na, yog no dlaab tsi taum los yog dab tsi paub li. Ib phaum yog 7 dollar lawm. Tes feem ntau yog noob taum coob xwb os. Cov no txiv cuab rhoj ne, puab muaj ib phaum, ib phaum puas tsawg na, raj rag nyob. Ua koj tub muab tso lub phij xaab ne, nyob tim phij xaab os. Cov no tej txiv seb los. Koj txiv kawg no, cov no ib phaum yog 10 dollar ne kim lawm. Cov no txiv tsis paub li, txiv plum yom. Peb cov paj qaum ntuj no mas tsis paub tas ib pob no puas tsawg. No puab muag zaub txhwb zaub ab ne, puab paub noj zaub ab hab ne, peb paub xwb kuv paub paub hab ne yom. Noob taum xwb tsis pum peb cov Moob li. Peb cov Moob nyob lub zog pem toj moog li 4 xuab moos kev no puab has. Muaj muaj los tawv, muaj los muaj zaub noj. No txiv cuab rhoj cov no. Hab cov no cov me aiv tej qaab dlua. Peb ces no fawb txiv no noj na, ces peb mam moog. Khaws sim txaj paub. Muaj ntau tsav ntau yam lawm hab lauj. Qaab tag. Qaab heev, cov no los hauv tsev nqaj qaab tag tag. Tsis tau paub cov no, cov no ib phaum 2 dollar na, tsis paub yog txiv dab tsi. Cov no xyov muag los tawv, cov no ntshe tawv tawv ua yog puas qaab os. Peb yuav txiv seb no, txiv seb mas qaab heev, kuv nyam txiv seb tshaaj li. Cov no yog tau cov kua txob mas cov no thib ib li na. Puab muaj tshuaj ntsuab na, no tshuaj ntsuab mas yuav tshuaj. Puab muag zaub no ntau yam hauv no kawg na, yog noj hauv ces txeev, yuav txeev noj li lauj. Haib them, tej tub ncig tau txhua li. Yog lub txiv cuab thoj qaab tag, noj saib qaab cas. Puas qaab hab? Qaab zib heev los? Puas yog? Tau khoom no ib plag kuv mam noj na, kav tsij noj ntej. Qaab heev no ne. Cov no yog tsawb qaub los tsawb mov, cov no haib no. Cov txiv thoj, tub khaws laib nrag. Cov no los luj heev tsis paub tas puas qaab lauj. Ib phaum yog 1 daus 50 xees xwb na, pheej yig. Paub tas cov no ntses tsis, ntses thab les ua luj cov no yog, ces yuav qaab kawg na. Hnub no vas xuv tsis muaj tuab neeg tuaj coob na, ntshe tas vas xaum ntshe tuab neeg yuav puv nkaus rau zoo hab hauv tsev na, yuav lom zem os. Koj saib lawv muag khoom no rau zoo thiab, muag khoom ntau thiab os. Puab muag khoom 120 yam lawm. Luj kawg li hab na, hab puab muag khoom ntau kawg hab na. Cov khoom no puab cog tom vaj tom teb hab xwb. Tsawb mov los tsawb qaub los tsis paub lauj. Cov zoo ces los muaj tag lauj, puab muag 120 yam lauj. Noj tsis txhij tsis txhua li. Maj coos hab 120 yam, muaj txhij muaj txhua li hab lauj. Peb yuav yam kws peb tsis tau noj dlua coj sim saib puas xis ncauj na. Muaj tej yam tsis tau pum dlua li. Peb ib leeg kuj tsis yuav, kam ib leeg tau ib nyuag nab los hab no mas ib nyuag qab nab coj sim hab no. Saab tom no tab laj tag nrho, saab pem saab nrad muaj ib kem ob kem peb kem kuj puab tsis tau tau qheb. 8 dollar. Is it quality? Is it quality? Tub them nyaj puaj los tau, them los? Them tag los? Lawv nab los? Khaws ntau tsav ntau yam, ib pab puab ntau li ne. Haib los? Yuav faib peb zag kuv twb tus thaij na tes mej paab yuav mej. Yuav faib peb leeg lub na, saib nyam lub twg li khaws na. Tsib lub 10 no, paab puab na. Hnub ntse tsis tau khaws, nej mam khaws lub dub tom koj na. Puas zoo cov koj na los? Muaj los kab lam los? Paab puab lawm. Mej tuaj txug lawm tau paab hos. Peb paab puab ntau kawg li, peb lug rau mom ko zoo nkauj rau cov sau los. Lub cas na tsis num. Tus xwb puag los koj, puab tub lug rau sab nraud. Ces peb mus rau lwm qhov. Yog puab qheb kav mas ntshe nkag nuav tod ntshe ib xuab moos tsis ti tom ua yom. Nuav tod ntshe muaj txug 10 lub mus, yog puab tsis qheb, yog puab tsis qheb, qheb ob lub nrov lub xwb dlhau nuav tes ntshe. Nej yuav rau me nyuam tes yuav pheej yig lawm. Saib xais. Puab cov khoom no pheej yig zoo yuav kawg nkaus li. Yog nyob ze mas ntshe yuav ntau kuj yog dleb zog xwb. Cov yug nyam xwb. Cov no ib lub 20 xwb no puas zoo yuav, lab ntaub zoo me, ok mas yuav hnub puas wb nqa taug kev os. Muab lub tso qab plab wb nqa lub koj cov khoom os. Haib os, yog yuav ib lub koj yog paab puab yuav ib lub 20 xwb tes paab. Yuav lub lab pum los koj nyam lub koj na. Nyam xim koj los? Xim lab pum zoo mas. Zoo nkauj thiab, yuav lub no, paab puab yuav no rau qhov muaj khoom ntau na. Li ho paab puab, tau paab puab hab. Tias me nyuam ua si lub koj zoo nkauj mas yuav paab yuav 20 xwb paab yuav. Peb mas paab puab ntau kawg nkaus li na. Twb yuav laib phij xaj tes tau yuav lauj kaub teg dlav. Ub, lub sau hau fawm os. Ces koj ntim fwj txob ntsev as. Puas yog fwj txob ntsev na? Yog puab qheb mas, yog puab qheb mas ntshe peb noj sij hawm nuav ntau heev. Tuaj laib ib txhais ne yom? Aib mas khwv tas tas. Tsis muaj tau paab yuav peb nuv ntses. Yog lawv puas muaj cov looj, yog muaj cov looj haib yom? Looj hlo ti cia puab ho. Peb ncig txog peb lug yuav khov coconut no haus na saib puas qab. Is it sweet? Coconut is sweet, good? Sweet, right? Okay. Coconut qab kawg nkaus na. Peb thaij dluab lawm. Tsis yuav puab tos tos li ho, puab tos tos mej ne. Puas qab? Cov ko qab zib los? Qab rau cov nrag Fab Kis qab tej los? Nrag qab qaub qab qaub yom. Ua cov no qab zib dlua tag lawm nam tswv lawm. Tsis noj kav liam. Ua cov maj phaub qab zib ne peb haus qab tshaj cov nrag Fab Kis qab tej. Cov nrag niag muaj ntsis muaj ib tsum qaub cov no qab qab zib na. Koj saib puab npaj no rau pig kig ne, pig kig mas vas xaum tau coob coob, saib puab muaj ib hnub tag nrho no, ib hnub yog 5 dollar Amelikas teb na, nyab Amelikas. Ces zoo haus kawg nkaus li hab. Qab yom, mej haus qab dlua cov ua da yom. Nws qab qab zib, nrag qab qaub qab qaub nws qab nyag hab mas. No nyob rau kws huv Florida, lub peb saib huv internet tes lub no lub kws 98% tuab neeg recommend tes lub thib ib no mas yom, ces tsis paub tas puas muaj lub haib tshaaj lub no lawm, kuv lub no puab hu ua Redland Market Village no na. Red ib yam li kws Xis Lab no yom, Red Lane sib npaug ces Market Village no ces mej pum xwb os. Ces peb ntseeg tas yog hnub no vas xuv twb qheb li no yog vas xaum hab vas thiv, tsis paub vas thiv puab puas qheb kuv ntshe tuab neeg yuav puv nkaus luj heev no na. Ces ntoo taum coob xwb. Ces hnub vas xuv peb lug ncaj peb tsis tau moog tsev peb lug ncig ua si ces tuab plag ces peb moog rau lwm qhov lawm. Nqaj tuab kawg yom. Nqaj tuab qab pom mos mos yom, qab yom. Hnub no ntshe yaav lig na, yaav lig hab muaj tuab neeg rau qhov sawv ntxuv ces ib co tsis tau sawv hab puab tseem moog ua dlej num hab no ces tuab plag kws yaav 2 moos rau huv ntshe tuab neeg yuav coob hab na, tej yuav lom zem no, yog peb nyob ze mas ntshe peb tuaj taag le. Peb ncig xaus no ces tsis muaj tuab neeg hab puab tsis tau qheb ntau ces peb tawm rau lwm qhov lawm, saib peb puas muaj sij hawm ncig lwm qhov cas rau mej saib na. Puab hnyav pib xwb, ib plag no puab mam qheb, tsis muaj tuab neeg li. Peb tuaj kuas tsis yog hnub, tsis yog hnub peb hais li pawv, tsis yog hnub mas ntshe tej no yuav ua npias npoog rau qhov mej tuaj tsis yog hnub ne. Puab qheb vas xaum mej tuaj viv des ces pawv noj. Puab hnyav pib tuaj qheb lub fais hab qheb pob tw lub fais pib ua tu tej xwb ces yuav tuaj plag 4 moos no mas has tas lauj. Puab qheb ob lub nrag no peb lug xauj puas muaj tej yam tseem ceeb peb yuav paab puab me ntsis ces peb moog tsev xwb lauj. Taj laj tsaus ntuj los taj laj khib nyiab seb puab muaj dab tsi zoo yuav. Peb puab hnyav pib tuaj ces peb tub lug tshawb lawm seb puas muaj yam zoo yuav lauj. Puab hnyav tuaj pib dlai tsev xwb, ib co ces dlai tsev no ces puab tseem npaj ntsoov qhov peb tub tuaj yos lawm ces kab tas puab no sab nrag no khoom qub ntau ces peb yuav moog tsev lauj. Peb taug kev rau pem ces peb moog kom peb paub tas thaaj chaw lwm hnub peb mam tuaj. Cov sab no puab qheb, peb lug xauj puab yog no ne puas muaj khoom tsi na. Ntau yam kawg li os. Kab tas tuaj puab qheb tag nrho ces lom zem. Puab qheb ib lub ob lub xwb ntshe peb yuav saib li no xwb peb yuav npaj moog rau lwm qhov, yuav txug caij quas zug peb moog tsev lauj. Rau yog tas tuaj puab qheb tag nrho ntshe peb khuab no ces peb mam coj mej moog seb peb muaj sij hawm peb moog rau lwm qhov na, yog tsis muaj ces peb tso tseg li no lawm. Peb coj tsheb rau saum roj na, tag ces peb ho yuav moog lwm qhov tuaj. Peb xauj tsheb ntawm nuav, cov nuav, cov minivan hab cov nuav yog 100 tawm rau 200 tuaj ib hnub na, hnub nuav yog 100, peb puab pib rau peb 114 pes tsawg xwb. Ces thauj tau 8 leej os. Peb saum roj tag peb xa tsheb ces peb moog tsev lawm lauj cov yawm lauj, ces mam thaij moog seb tau li cas ntxiv. Peb tab tom yuav ya tawm huv Miami moog tsev na. Kws tus coj no tseem coj ces peb tab tom tsaav kaag yuav rau kaab kws ya. Yog mas sib laub sib lug, 5 nas this twg ya ib lub na. dlej hov na yom, lub nroog kws mej hnov nrov nrov kuv cov aib ntiag teg peb cov tuab neeg na, tsom ho dluaj dluaj ib lub paag dlej os, ces ntawm rau tod ces yog lub downtown Minneapolis na, es lub nroog peb nyob ces puab hu ua tas ib phaav lub paag dlej no na. Ces peb dlaim paib lub dlaim rau puab sau lawm os. Ces qha rau sawv daws paub los ua tsaug rau txhua tus, nyob zoo sawv daws.